scoltando. È una bella collina che mi ricorda. Con la speranza che mi sta ascoltando un amico dell'isola d'Elba, dai.